Osi, bon apremidi. Bon apremidi, Michael, e bon apremidi a tou lezoditer de Top FM e tou bann dimoun ki pe get nou lor internet. Mo ti pou koumanse, ale. Nou rapel nou bann oditer ki apartir de 18h30, zot kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. E osi, zot kapav, anfin, nou invit zot swiv nou lor nou paz Facebook, Top FM Mauritius. Roger Badin, an prinsip, mo ti bizin koumans otreman, me avek lezevennman ki pe arive, donk zordi, kan Xavier-Luc Duval finn depoz enn mosion de sansir kont le dokter Arvin Boolell, nou rapel ki ena enn mosion de sansir, enn motion of no confidence kont le Speaker Adrien Duval, e anmemtan, ena enn lot mosion de sansir kont Kavy Ramano, me enn ansien lider de lopozision met enn mosion de sansir kont le nouvo lider de lopozision. C'est du jamais vu, mo krwar, non? C'est du jamais vu, c'est du jamais entendu, jamais vécu. Mais c'est incroyable, c'est incroyable. Nou'nn ariv enn nivo avek le parlman aktiel ki pena boukou adzektif ki ou kapav servi pou dekrir li. Mwa, mo pou dir ou fran, se degelas. Kot inn arive aster la, se degelas. Se sa le santiman dan lapopilasion. Toulezour nou pe marse, nou pe zwenn dimoun, nou pe fer bann ti reynion, nou pe al inpe partou, akoz nou koumans nou kanpagn, me mo kapav dir ou, se le feeling, la frustration, le dégoût du peuple, avek de de kote. Seki Duval inn fer kan linn rant ek Jugnauth, met so garson Speaker, la zordi ou trouv Xavier Duval pe met enn mosion de blam kont Arvin Boolell, enn lider lopozision ki sitting la, an fonksion, e dimoun ki ti lider lopozision zis avan li. E ki ankor dan lopozision. E li ankor dan lopozision. E anplis, tou le de dan mem sirkonskripsion, dan Quatre Bornes. Li pe vini, li pe met enn soz. Ki li pe dir li? Li pe dir li, to'nn met enn mosion de blam kont mo garson. Aster mwa, mo met enn mosion de blam kont twa kom lider lopozision. E kan li mem ti lider lopozision avan. Me, anfin, sorry, ki ou le mo dir ou? Mo pa kone kouma pou dekrir enn sitiasion koumsa. Dan bann pir bann pei kot, kouma dir, sistem pa marse, ou pa trouve bann zafer koumsa. Zordi, zame nou ti kapav anvizaze ki dan nou pei kapav ariv enn nivo de dekadans, enn nivo de degou, de fristrasion. E nou sistem demokratik ki fayir konpletman dan sa manier la. Me mwa, mo trouve inn ler pou fer zot tou ale. Akoz sa, mo dir ou, tan ki Duval, Ramgoolam, Bérenger e Jugnauth la, pa pou ena sanzman. Roger Badin, ou ti pe met Duval ladan. Non, non, bon, ou ti pe dir avan, non, avan, seki linn fer. Ou kone, toultan, mo'nn tre zis anver Duval, pou dir ke linn fer enn tre bon travay kom lider de lopozision dan bann sitiasion bien, bien difisil, avek Phokeer kom loudspeaker, ki toultan ti pe, kouma dir, blok so travay, pa les li poz kestion. Ou kone, difisil sa, kan ou ena enn flo dan ou latet, ou pe poz kestion enn premie minis, e ou ena enn dimoun la ki pe interonp ou, pe kriye, pe fer tapaz, et cetera. Ou bizin enn metriz de swa-mem, sa premie soz. E dezieman, ou bizin konn ou bann dosie bien pou ou kapav ansene avek ou bann kestion an ekoutan les réponses du Premier ministre en même temps. C'est pas donné à tout le monde de faire un travail comme ça. Et pour cela, toultan, mo'nn donn li so kredi ki bizin. Mo'nn tre zis anver Duval. Me seki linn fer kan li rant ek Jugnauth, li al fer so garson vinn Speaker. Kone, enn zour, zot anons ou le 16 zilye, mo krwar sete, ki Phokeer pe malad, pe al klinik, et cetera. Landime, ou trouv Adrien Duval demisione de toutes les instances du PMSD. E apre le 18 zilye, ou trouv Pravind Jugnauth pe nom Adrien Duval, ki limem pe kritike, pe dir ena kes penal, kriminel, zafer drink driving, tousala. Bel lager ti leve dan parlman, li pe nom li Speaker. E Morisien pe asize pe get sa. E mo dir ou, se kouma dir enn sitiasion ki tou dimoun inn gete, ti be, ziska kot kapav ale dan sa pei la? Ki nivo kapav ale? Pou ki, kouma dir, nou dir, kouma dir, be nou pe gagn zafer ek bann dimoun ki pa vo nanye, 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 an term de moralite, an term de prinsip, an term de valer, an term vremem pou al lager pou lepep. Zot res zis kouyonn sa lepep la, kouyonn sa lepep la, ale mem, ziska, kouma dir, la zot amenn li enn nivo kot zot kapav dir li, nou kapav met twa dan ninport ki lamar, ninport ki labou, to pou bizin aksepte, koumsa ki zot panse lepep la ete. Se larezon ki fer mo dir Reform Party, kan dimoun dir mwa, ou pou al tousel, me nou oblize al tousel si nou anvi sanz kiksoz dan sa pei la, avek sa 80 reform la. Ki fer? Parski si nou pa al tousel, nou pou bizin al aksepte sa kalite pouritir, malpropte la. Ki fer zenes pe kit pei pe ale? Parski li pa retrouv li dan enn sitiasion koumsa pou li res la, pou li fer so lavenir isi. Ki fer ou pe trouve ki, kouma dir, zordi, kot ou ale, pena enn sourir lor figir dimoun dan Moris. Partou dimoun, kouma dir, strese. kouma dir, ena enn anxiete extraordiner. Me anplis de sa, ena lamizer, ena lasoufrans, ena degou, ena tou sa bann problem la. Nou vinn osi lor Reform Party, bann mezir la. Me ena enn mo, dan ou konferans de pres, ou'nn servi enn term, ou dir koumsa, anfin, enn fraz, ou finn dir ki, avek sa, lanominasion, teorikman, nou pa ti bizin koumans par sa size la, ena bann lezot zafer dan laktialite, me, kouma mo dir, se dernie evennman ki an dat la, ou finn dir ki avek sa, lanominasion d'Adrien Duval, Pravind Jugnauth finn destabiliz lopozision. Kifer ou dir sa? Me get sa, ou bizin poz ou la, Duval kifer li fer met so garson Speaker, kifer zordi li pe lager ar zot, li pe lager ar Bérenger, pe lager ar nou, pe lager ar Boolell, ar Travayis, ar tou dimoun. Se sa koz so garson. Samem tou ki Duval inn fer, li so bi se so garson. Ok, ale, korek, nou pe trouv so motif. Me Jugnauth kifer fer sa li? Sa ki mo ti pe dir lot zour. Kifer Jugnauth, li, li pou al met Adrien Duval Speaker, li pou tir enn dimoun ki lwayal ar li kouma Suruj Phokeer. Malgre tou se kritik ki nou fer, linn fer travay. Exakteman. Kifer li pou al fer sa, li, Jugnauth? Me li, li pe kalkil politikman, avek enn bal, li pran Adrien, li sakrifie Phokeer, li met asiz laba, li fer Duval, Ramgoolam, Bérenger, sakenn koumans zour zot kamarad. Li fer sakenn koumans tir kout bal lor zot. E li pe resi. Li pe resi. Li pe resi fer sa parski Duval inn rod bout. E linn dakor vinn enn tiatwa. Non, me laverite. Non, mo pe koz lefe, hein. Me aster kan ou pe dir mwa koumsa, Ramgoolam pe zour Duval, Bérenger pe zour Duval, Duval pe zour Ramgoolam, la Duval pe al met mosion kont Arvin Boolell. Me kan ou asize ou get sa, eski, mo pe repoz ou enn kestion, eski sa pou amenn manze dan lasiet dimoun? Eski sa pou montre sa zenn la ki vo lapenn res dan sa pei la? Eski sa pou reamenn lakonfians dez investiser ki pou vini investir dan sa pei la, ki pou mont nou prodwi interyer brit, nou GDP? Eski sa pou fer ki, o nivo internasional, kan tou dimoun pe gete, pe dir dan Moris, bann dirizan Lil Moris, ke swa lopozision ou gouvernman, se bann dimoun serye ki bizin pran o serye, ouswa se bann dimoun ki kapav vann zot nam, ouswa zot kapav fer ninport ki galipet, ninport ki koustik, ninport ki ler? Me tou sela, li montre enn direksion dan lekel lepei pe ale. Nek mazinn pou enn minit, kan nou dir ou ni Navin ni Pravin, se nou pe dir ou ni Paul ni Xavier osi, ansam ki, kouma dir, trap sa kalson Ramgoolam la, ouswa trap sa kalson Jugnauth la. La, nou pe dir ou kouma ni Navin, ni Pravin, ni Paul, ni Xavier. Lerla ou gagn enn nouvo Moris, sanze mam. Kifer nou pe dir sanze mam? Sanze mam ve dir, bliye sa bann la. Nou get sa nouvo Lil Moris la. Zenes zordi, li ar Reform Party li. Nou pe zwenn toulezour, li pe koz ar nou toulezour. Nou pe dir li kouma, aster, to bizin, to osi kapav konvink to bann granparan. Parski bann la kontan twa, zot pou ekout twa. Me si to pa anvi ki, kouma dir, dime to pe bizin kit pei ale, e fami la kase. Ki papa, mama pou kontan so zanfan kit pei, kit li ale? Kisannla pou kontan sa? Me ou bizin montre zenes la ki ena lavenir isi. Pou sela nepli kapav ena Jugnauth Ramgoolam e Bérenger ek Duval. Zot bizin ale. Me, ale, mo pe trouve ki kanmem ena bann reynion ki ou pe anime, anfin, lor paz Facebook, finn met sa kot kelkepar, seki interesan osi, se ki ou pe met lelekter devan so responsabilite, dir li ki, vwala, donk, se li ki pou ena leswa prosenn eleksion ki pou arive. Ki anze sa eleksion ki pe vini la? Anze sa eleksion la, se make or break. Make or break, ke se swa ekonomikman pou Lil Moris, an term kot nou lekonomi ete e kot nou pou ale. Dezieman, an term davanse teknolozik, parski lemond pe evolie a enn sertenn vites, lemond pou kit nou pou ale e nou pou res primitif. Get sa, ki nou koz lor sistem lasante, avek tou le kote e-health, nou koz lor kote ledikasion, avek tou le kote online ki pou ena, avek tou sa bann nouvo artificial intelligence, le kote ChatGPT, bann chatbots, et cetera. Se bann disruptive technology, setadir tou sa la va sanze. Lemond ki nou kone, li pa pou la. Lafason dedike se zanfan, lafason ki ou tret enn pasian dan enn lopital ou dan enn klinik, tou sa bann zafer la pou sanze, mem an term spor, tou seki ou pe fer, boukou zafer pou evolie avek fason ki lemond pou evolie. Me nou, nou pe res arkaik, nou pe res primitif. Kan ou pe get Sorry pou dir, mo pa kontan vinn koz lor laz dimoun, me selman kan ou koz Bérenger, Ramgoolam, Duval, mem, mo pa kone, Bhagwan, Bodha, Boolell, tousala. Se bann dimoun ki'nn servi lepei, tan bien ke mal, e zot inn fer seki zot inn kapav fer, e zot inn amenn li ziska kot zot inn amenn li zordi. E petet ki sertin dimoun pou rekonesan pou sela, à juste titre. Me selman ena sertin dimoun, pardon? Pa ou? Non, mwa, mo trouve ki pei la pa'nn resi ariv lor so potansiel, li pa pe kapav devlop kouma li anvi. Mwa, mo ena enn lot vizion pou Lil Moris. Mo vizion pou Lil Moris, se ki dime nou fer Moris vinn enn nivo kot nou konpetitif o nivo internasional, parey kouma bann pei kouma Singapour, kouma Dubai, kouma bann pei Luxembourg, bann pei kouma Estonie, boukou bann pei ki'nn fer bann devlopman extraordiner avek bann nouvel vizion, avek nouvo fason fer, me selman ou bizin ena enn kouraz pou pran sertin desizion, e sa bann desizion la bizin dan lintere de Lil Moris, pa de lintere de swa-mem. It's not about self-interest, it's about the common interest. Zordi, tou bann dirizan, tou bann politisien, e se epitomize par Xavier Duval, li pe pran bann desizion baze lor lintere personel de lafami Duval, de so garson Adrien Duval, e de limem, e de so bann lezot mamlouk ki otour li. Alor, la, seki pe arive, se ki se pa le common interest des Mauriciens ki pe prime avek se desizion ki nou pe trouve zordi la. E li pe rann tou zafer burlesk, li pe rann tou zafer, kouma dir, dan enn fason ki, kouma dir, dimoun nepli konpran. E dimoun trouve ki, kouma dir, pe gagn zafer ek bann dimoun ki pe oper, mo dir li, mo pou redir li ankor enn fwa, mo pa onte pou dir li, zot pe oper, kouma dir, zot dan enn bordel. Se koumsa, ki dimoun ki res dan enn bordel, ou kone, me zot pe oper koumsa. Zot pe oper koumsa. Lontan, zot ti pe dir parlman la enn sirk. Lopozision ti pe dir. Lopozision parlmanter ti pe dir, mo pa pou al nom non bann dimoun, me lopozision parlmanter ti pe dir se enn sirk avek loudspeaker. Me zordi, kan ou trouv sa manier ki'nn pran Adrien Duval met speaker zis avan lavey enn eleksion zeneral, kan ou trouv fason ki Xavier Duval pe reazir pou defann so garson, enn dimoun demisione de toutes les instances du PMSD, me kifer PMSD pe defann li? PMSD, se sa merde. Boug la inn demisione depi dan PMSD, Jugnauth inn met li speaker. Me PMSD ti bizin ankoler, ou'nn kit nou parti, ou'nn rant ek Jugnauth, ou'nn vinn speaker. Zot ti bizin merde ek Adrien. Ou trouv Xavier, pa les sa koupe defann, limem li dir, pa tous mo ti kok, pa tous. Non, me seki li dir, pa tous so garson. Li dir, pa tous, pa tous. Dan konferans de pres, ou kapav servi sa, li la. Non, non, me se vre, se vre. Non, me li dir ou pa tous, pa tous sa, so garson, li dir ou pa tous, kouma sa apel? Limem meyer speaker, pou vinn meyer speaker. Right? Mo, be dir ou mo ti kok meyer. Alor, la, seki arive, se ki ou bizin konpran bien ki se enn papa ki pe fer tou pou li al defann enn lintere de lafami. E li pa pe defann lintere de Morisien. Zordi, kan li met enn motion de blâme kont Arvin Boolell, ki tou sa letan la, zot ti bann, mo pa kone, mam kole extraordiner, may likou dan kat born, pandan tou sa letan ki Xavier ti lider lopozision, e Arvin Boolell, ar li, e Arvin Boolell pa enn dimoun provokan, pa enn dimoun konfrontasionel, okontrer, li enn dimoun tro diplomat. Tro diplomat. Mwa, mo'nn dir li kouma, li pran seki bizin pou vinn enn lider, parski li mank enn sertenn kouraz. Me de lot kote, li enn dimoun zanti. Li enn dimoun ki pa pou rod bles personn. Me kifer li amenn enn motion de blâme pou li dir boug la, to pa konn fer travay la, to gaspiyaz, to get Bérenger, be bizin dir twa tou, to pe koz kont mo garson, to met motion de blâme kont mo garson, speaker, be mo met motion de blâme kont twa, lider lopozision. Me à qui profite tout ça? Kisannla ki pe fer le jeu du MSM azordi? Lontan, zot ti dir, Reform Party met 60 kandida, nou pou al fer le jeu du MSM. Mo'nn deza lor ou plato, inn deza dir mwa sa kestion la. E mo ti dir, non, zame nou pa pou rant ek MSM, nou, nou pe ale, nou pe lager pou lapopilasion, nou pe fer nou prop zwe, nou pe fer le jeu du Reform Party. La, zordi, mo poz lakestion, me kisannla ki pe fer ki aksion dan sa parlman la pou profit kisannla? Tousala pe fer pou profit Jugnauth. E se pe fer par Duval, e li'nn vann so nam o diab, malgre lefet ki kat bann ane li'nn poz komie PNQ pou li kritik Jagutpal, kritik Maneesh Gobin, kritik Yogida Sawmynaden lor zafer Kistnen, kritik sa, apre li rant ar zot. Be, mo pa kone kouma ou pou apel sa. Ale, enn pwin, etan done ki ou finn koz, donk, nou kone le speaker, se Adrien Duval, tou dimoun ti pe kritik Surujdeo Phokeer. Neanmwin, eski kanmem, o nivo de deba, finn ena enn sanzman? Eski ena bann kestion ki ou mem ou ti pou panse ki Mo ti pou otorize? Mo dir ou fransman, mo panse enn Morisien ki ena lamwatie common sense ek lamwatie de bonn valer, bizin arete gete sa parlman la, mwa, mo'nn aret gete, mwa. inn ler pou disoud sa zafer la, met eleksion zeneral. Ale, ok. Me zisteman, donk, nou ti pe koz de zanze de prosenn eleksion, donk, ou ti pe dir ki make or break. Donk, la, ki ou pe expect? Donk, ou pe vinn avek bann propozision, bann nouvo. Seki nou, nou pe fer, Michael, pou dir ou fransman, nou, nou fini sort andeor de sa melas la. Nou pa interese vinn kritik kikenn, vinn zoure, vinn dir sesi, sela. Mo krwar tou seki mo'nn vinn dir ou zordi la, Lemorisien pe trouve, Lemorisien pe konstate, Lemorisien pe, toulezour zot pe trouv sa e zot pa pe kone kouma zot pou fer, apar, kouma dir, si ti kapav pran tou met dan twalet flush, ti pou bon. E samem ki nou pe dir zot, kan ou gagn vot la dan ou lame, met tou dan twalet flush, rann enn servis, parski lerla ou gagn sanzman, lerla ou gagn progre. Get sa, si pena sanzman, konpran bien, ou pou dan enn statu quo, ou pou retourn du pareil au même. Ou tir Jugnauth, ou remet Navinchandra Ramgoolam, ou pe retourn kouma ou ti ete avan 2014. Sa se sir, ou kone sa. Aster, kouma ou pou al met Navinchandra Ramgoolam kan ena enn Bérenger ansam ar li, e Bérenger mem apre 2014, li vini sistematikman, li vinn dir ou koumsa, la raison de so defet, sete Ramgoolam. E li vinn dir ou se Ramgoolam ki ena tou le mal du monde, ikonpri so kofor, ikonpri so tous sali, ikonpri so kaya, so makarena, so tou sa. Bérenger dir sa, ena plizier video, pa mwa ki pe dir la. Mwa abitie dir, la Bérenger dir. Aster mazine kan Ramgoolam ki'nn dir lor Bérenger. Ramgoolam vinn dir ou Bérenger ti met gato dan labous Jugnauth, Anirudh, e finalman li vini vinn fer maryaz ar li. Kouma ou kapav fer enn boug koumsa konfians? Mwa, mo poz enn kestion, boukou militan. Se pa MSM ki... Non, non, ena enn video, Ramgoolam dir sa. Ramgoolam dir kareman. Li dir, kouma ou kapav fer enn boug koumsa konfians kan li ti fek met gato dan labous Anirudh Jugnauth, apre li galoupe, li vinn fer lalians ar mwa. Ramgoolam dir sa dan enn video. Mo kapav avoy ou klip la. Me pli zoli ki tou, seki mwa, mo pe dimann ou, e boukou, boukou mo bann kamarad militan, mo ena boukou kamarad dan MMM, e mo dir, mo ena boukou respe pou Rajesh Bhagwan osi, me kan mo zwenn sa bann militan la, dan nimero 20, par exanp, mo dimann zot, mo dir zot, be ki garanti to ena Ramgoolam, alon dir zot gagn gouvernman ansam, pa pou met zot deor? Bann la reflesi. Ki garanti, lasirans to ena, ki ninport ki dirizan MMM kapav done zordi, ki Navinchandra Ramgoolam, si zot gagn eleksion e zot gagn pa enn mazorite, gran mazorite, li pa pou dir, be mo pa bizin MMM la, fou li deor aster. Ouswa, akoz sa mem, li'nn pran enn ti bout Rezistans, enn ti bout Nouvo Demokrat, enn ti bout tousala, li azoute, pou li dir kouma, be, to kone, dan to, sipa 20 tiket mo'nn donn twa la, to gagn 10 dimoun, e li, be, pran to 10 dimoun ale. Parski mo ena mazorite, e mo pou roul pei la mo tousel. Li bien kapav fer sa. Be lerla militan la ki li fer li? Kot li ale li? Sa nimero 1. Nimero 2, pa bliye, kan Navinchandra Ramgoolam vinn Premie Minis la, si dimoun vot pou sa kalite zafer la, si dimoun vot pou sa kalite zafer la, ki arive lerla? Ou bizin al kit sa 250 milion la so lakaz. Be mazinn ou, enn Premie Minis so lapey, li sitie ant 500 a 600 000 roupi par mwa. Si ou pran so 13em mwa, enn Premie Minis, alon dir, ou pran 600 000, ou miltipliye li par 13, li pou gagn apepre dan le 8 milion roupi par la, right? 8 milion roupi, enn manda ena 5 an, vre manti? 8 milion par 5 an, li fer ou 40 milion roupi. Ramgoolam, li vinn Premie Minis pou enn zour la. Samem ki mo pe dimann popilasion, eski zot dakor pou al fer sa? Li vinn Premie Minis pou enn zour, ou pou donn li 250 milion roupi. E mo'nn dir ou enn Premie Minis dan enn manda 5 an, li gagn 40 milion. Savedir ou pou donn li sis manda so kas, so lapey. Kan sa larzan la, ziska zordi, li pa pe kapav ouver so labous pou li vinn dir sa larzan la kot sorti, kouma ena bann dolar ki'nn inprime, zame inn rant dan sistem banker, zame inn deklare a ladwann, inn rant dan nou pei, e inn trouv sa dan enn Premie Minis, enn ansien Premie Minis, so lakaz, so kofor. Mazine, si sa nivo la ou pou al remet sa boug la Premie Minis, be ki kalite ou pou bizin kapav al explik ou zanfan kifer ou'nn pran sa kalite desizion la, e dir sa zanfan la pa kit pei la, pa ale? Be dan ki kalite pei ou anvi zanfan la viv? Enn kote ou ena Jugnauth, enn kote ou ena Duval, enn kote ou ena seki Bérenger inn fer, aster ou ena seki Ramgoolam, ou al remet sa Premie Minis. Koz sa, mo dir ou, swa se Reform Party, ou bizin vot Reform sa fwa la pou ena sanzman. Le swa se Roshi Bhadain Premie Minis. Be absoliman. Ki problem ena ek sa? Ou ena enn problem, Michael, ek sa? Non, mwa, mo pena problem, mwa. Ah, non, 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 pa mwa, mo fer travay la, e mo fer travay la avek lamwatie lapey ki zot tou pe fer. E nou bann minis pou pran lamwatie lapey. Se dan nou 80 Reform, e nou pe fer enn lafidavit sou serman, Nou mean business, seki nou pe fer. Sa lekip ki nou rasanble la, li pli bon ki ninport ki sa bann lezot lekip la. Ou kapav dir mwa ki bann non la, ou pa kone piblikman, Kamini Seeruth, ou bizin kone, Yanesh Perya, kan ou pe koz Geraldine Geoffroy, Kailash Trilochun, Cliff Grenade, tou sa bann dimoun ki ou pe, bann dimoun sinser, onet, ki pou al travay daraspie, e be pa bann zwiser ki pe travay pou pei la sanze. E kan mo pe dir ou kouma Premie Minis, mo pran langazman ki mo pou fer li sou serman devan Lakour Siprem. E mo dakor ki ninport ki Morisien vinn pourswiv mwa, si mo pa fer seki mo'nn dir mo pou fer. Roshi Baden, non, eski ou trouve ou enn opsion kredib o pos de Premie Minis? Me ou poz mwa enn kestion pou dimann mwa si mwa mo trouve ki mo kapav fer enn travay ki mo pe dir 1.2 milion Morisien ki mo kapav fer e mo pe dir zot vote pou nou al fer li, be biensir ke wi. Si napa, zame mo pa ti pou pran responsabilite ki mo pa kapav fer kiksoz. Kan mo fer boukou zafer dan mo lavi. Mo'nn fer direkter investigasion l'ICAC, mo'nn travay KPMG Forensic kouma senior manager dan City of London, mo'nn travay avek PricewaterhouseCoopers dan Botswana, mo'nn vinn avoka, mo'nn kre mo prop chambers, mo ti fer enn konpagni apel Inside Forensics, mo'nn fer formasion boukou dimoun lor bann zafer anti-blansiman, anti-frod, anti-koripsion dan lemond antie. Plis lor la, azordi, mo'nn vinn minis dan mo pei, servis finansie, bonn gouvernans, osi minis ICT, mo'nn vinn GCSK, Grand Commander of the Star and Key of the Indian Ocean. Non, me, wi, me sa, kan ou dan gouvernman, donn nou sa bann, wi, me li pa'nn donn tou dimoun, hein? Ale. Pa'nn donn tou dimoun. Mo krwar ena zis enn pwagne dimoun dan Moris. Mo krwar mwa pli zenn. Me ofet, seki mo kapav dir ou, wi, e mo ti pe fer travay ki li ti pe tro extraordiner. Par exanp, amenn 12.7 miliar grant money depi Lenn ki'nn benefisie nou pei. Par exanp, al pas lalwa lor unexplained wealth, zordi ki'nn amann konstitision Moris. Konbien minis depi, alon dir, lindepandans ziska zordi, konbien minis inn fer amann konstitision nou pei pou fer inklir enn zafer kot kapav al lasas bann rises inexplike, bann larzan sal? Konbien inn resi fer sa? Boukou zafer, mo pe dir ou. Kan ou pou asize, ou pou gete, par exanp, lor kote bann hotspot wifi, 350 hotspot wifi ti met dan Moris, bann fami, mo pe dir ou, 40 000 fami, mo'nn fer tir zot redevans, zot 150 roupi zot pey MBC, baze lor zot izaz elektrisite. Nou ti pe al kree konbien zafer dan sekter servis finansie, ki zordi, bannla pa'nn resi fer, lor commodities exchange, lor kote stock exchange, lor kote boukou zafer ki nou ti pe al met an plas. Le proze d'Heritage City ki ti pou amenn konbien danplwa, konbien nouvo lavil dan Moris, ek tou sekter piblik, bann fonksioner, ena boukou zafer si ou'nn kritike, bon, kouma tou bann dimoun ki, tou bann politisien, wi, me mo pe explik ou, mo pe dimann mwa kifer sa Anerood Jugnauth ti demann GCSK, mo pe dir ou, parski tou sa travay la ti fer dan 2 an. Parski li ti dir mwa, mo ena video, mo kapav montre ou, li sa minis ki pe travay plis dan sa gouvernman la. E li ti dir piblikman, pa dan mo zorey. Ou si ou zournalis, ou bizin tande sa kan li ti dir sa. E lor zafer Meg Pillay, kan bannla met Meg Pillay deor dan Air Mauritius, kouma minis labonn gouvernans, mo ti fer enn konferans de pres avek Meg Pillay pou dir ki enn konpagni kouma Air Mauritius, so CEO, pa kapav met deor koumsa, pa fer enn konsey dadministrasion, zwenn ek met li deor koumsa. E Premie Minis la ti vini, ti vinn dir kareman, li dir, wi, be ena rezon. Kouma minis labonn gouvernans, ena rezon. Ena zournalis ti demande si pou al pran aksion kont mwa tou. Lerla bann Premie Minis la ti pe dir, be samem ki mo pe explik ou, ou'nn poz mwa enn kestion lor GCSK la, mo'nn donn ou larepons. Kifer li motive, se pa zis an term ki, kouma dir, enn Premie Minis vini, vinn nom enn dimoun GCSK. Me tou sa, se bann achievement dan mo lavi. Mo bann zanfan inn aprann bien, zot vinn avoka, mo garson, la mo tifi, et cetera. Zordi, kan mo pe dir ou mo pou al fer Premie Minis Moris, e sa 80 reform la, ou kone, les mo dir ou enn zafer, nou tousel, ekout mwa bien ki mo pou dir ou la, Michael. Nou tousel ki'nn amenn enn program devan lepep. Nou tousel ki'nn amenn enn program pou dir lapopilasion morisienn ki nou pou fer pou li, dan ki manier nou pou fer, kouma nou met enn lord dan dezord la, kouma aret domine ar lepep, kouma refer lavenir zenes, kouma amenn prosperite dan pei, e kouma donn sakenn so sans ek so oportinite. E nou 80 reform lor sa sink tem la. Me dir mwa enn zafer. Sa lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat ek soz la, Rezistans Alternativ. Me ki program zot inn tom dakor? Ki zot pou al fer? Dan ki priorite? Ziska ler zot ankor pe dir ou, ou kone, nou'nn finaliz tiket dan 13 sirkonskripsion. Nou finaliz tiket dan 14 sirkonskripsion. Nou'nn al rod, sipa ki, Jyoti Jeetun pou ranplas Nando Bodha. Savedir, la, seki inn arive, Paul Bérenger ti amenn Nando Bodha, la, li'nn amenn Jyoti Jeetun. Se le ranplasman de Nando Bodha pou Paul Bérenger. Anfin, bonn sans. Me seki mo pe rod dir, se, kan ou get tou sa fonksionnman la, Morisien pe dir ou linn ase, linn plin, li pa le sa ankor, linn anvi enn zafer nouvo, linn anvi so zanfan gagn lavenir. Mo'nn fatige dir, enn zenes dan Moris, Michael, pa kapav aste 10 pers terin zordi pou li kapav mont enn lakaz parey kouma nou bann granparan, nou bann paran inn fer. Ninport ki rezion dan Moris, si ou pran 10 pers, savedir nou pe koz 100 toaz, ou pe koz lor 2 milion, 2.5 milion minimem, vreman ti. Ou aste, ou mont enn ti lakaz lor la, ou pe koz ankor 2.5 milion, 5 milion an total. Lavi ki to va pase pou ranbours tou sa la. Aster get mo dir ou la, 5 milion la, si ou pran enn loan lor 15 an, lor 20 an, li pou double. Hein? Sa 5 milion la double, vinn 10 milion. Me 10 milion, mazinn ou lor 15 an. Pran, nek fer enn kalkil, pran 10 milion, diviz li par 15. Li pou fer ou enn 700 000 par la. Right? Enn dan lot. Diviz li par 12 mwa. Me konbien sa piti la pe bizin gagne par mwa? Plis ki 50, 60 000 roupi par mwa pou pey zis sa loan la. Aster li bizin so manze, li bizin so viv, li bizin kapav marye, li bizin kapav grandi so zanfan, li bizin avoy zanfan lekol, li bizin pey elektrisite, li bizin pey internet, pey tou sa. Me ki kantite so lapey bizin ete pou li kapav zordi aste 10 pers terin e mont enn lakaz? Kan inn ariv sa nivo la, be ou bizin konpran kifer zenes pe kit Moris, pe al Lostrali, pe al Kanada, pe al Lafrans, pe al Langleter. Ou bizin konpran kifer zenes la zordi li pe trouve ki so lavenir se pa dan so prop pei natal kot so granper ne, so papa ne, so mama ne, so fami ne. Mama, papa la mem pe dir rann enn servis ale pou to fer to lavenir, mo garson. Me kifer sa? Akoz ou bann dirizan politik. Akoz pena vizion, ou pe dir, "Bann la, si mo kapav fer premie minis, mo pou fer sa zenes la res dan sa pei la, mwa. Mo pou amenn devlopman ki bizin pou li res la, pou li trouv so lavenir." E pa zis sa, pou li donn nou koudme, fer sa lavenir la ansam. Allez, voilà, il est presque 18 heures, donk nou mark enn poz pou le top horaire. Nou retrouv zot dan kelke segonn. Nou rapel ki nou invite, se Roshi Bhadain e ou kapav telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. De retour dan Tempo la Show, notre invité Roshi Bhadain, leader du Reform Party. Nou pe fer enn tour d'horizon de l'actualité. Donk, nou pe koz politik e nou osi, seki interesan osi, nou pou evok enn laspe ekonomik toutaler. Mo rapel ou ki apartir 18h30, ou kapav telefonn nou, 213 7777, 213 7777, si zame ou ena kit kestion pou Roshi Bhadain. E evidaman, ou kapav swiv nou lor nou paz Facebook, Top FM Mauritius. Donk, Roshi Bhadain, letan nou ti pe koz le post de Premier Ministre, mo'nn gagn mesaz, donk, enn politisien ki ve dir, donk, ou kapav, ki letan zwe pou ou, setadir ki mem si pa reysi sa, lor de prosenn eleksion, kanmem ou kapav et le challenger prosenn eleksion. Ou kone, mwa, mo pe fer tou pou ki nou kapav sov lepei e sov li dan sa eleksion zeneral ki pe vini la, pou la sinp e bonn rezon ki si nou pou atann plis, nek mazine ki sa sistem la ek sa sitiasion aktiel la, li kontigne ankor 5 an. Nek enn dimoun avan li al dormi zordi, ferm lizie, nek mazine 5 an, tou zafer kontigne parey, get kouma ou pe arive dan parlman, tousala la. Me ki pou ariv ou zanfan, ki pou ariv ou, ki pou ariv ou fami, ki pou ariv ou landrwa, ki pou ariv ou pei? Alor sa, se enn soz. De lot kote, mazine Navinchandra Ramgoolam retourne avek tou so tous sali, avek tou so bann zafer ki li abitie fer la, e mazine kantite revans li pou al pran kont Jugnauth, tousala aster, e kot pei la pou ale pou le prosenn 5 ane, sirtou dan lalians ek Bérenger ki pa pou dire, nou tou kone sa. Alor, si enn dimoun kontan so zanfan, enn paran ki pe ekoute la, aster la, li pou bizin pran enn desizion, se pa ou anvi met Roshi Bhadain Premie Minis sa fwa la, ouswa dan 5 an, kan pou ena enn lot eleksion zeneral, relager eleksion, si mo ankor la, si mo ankor la. Me la, aster la, la, mwa, mo trouve ki lepei bizin sa swa la, e nou kouraze, nou pran sa direksion pou donn lepei sa swa la. Ki ve dir ki si nou, nou retir nou, ale, mo dir ou enn zafer, alon dir mwa, mo retir mwa la, hein, mo nepli lider Reform Party, mo nepli al lager pou pos Premie Minis, e anmemtan Reform Party pa met so 60 kandida. Me lerla ou pou ena enn swa zis ant blan bone, bone blan. Li kouma dir eswi-glas sa. Enn loto so eswi-glas, Jugnauth, Ramgoolam, Ramgoolam, Jugnauth, depi 50 an, 55 an koumsa. La, loto la mem inn anpann, me eswi-glas la ankor bouz-bouze, hein, Jugnauth, Ramgoolam. Si nou retir nou, alor, nou, nou dir ki nou pe donn lepep enn swa, li revenir a tou dimoun ki pou al vote, a 750 000 dimoun. Mo fini dir ou konbien, hein? Ena 1 milion elekter lor lalis, 25 poursan pa vote, parski swa li pa Moris, swa li pa dan enn pozision al vote, ouswa li pa kontan al vote, parski li dir ou tou politisien parey, et cetera. Me sa dimoun la fer enn erer, parski kan li pa vote, li pe mintenir le statu quo. Li pe mintenir sistem la kouma li ete. Ofet, li pe krwar li pa pe vote, savedir li pa pe exprim li. Non, manti. Kan ou pa pe vote, ou pe aksepte ki zafer la res parey. Si ou ena anvi ki sistem la sanze, ou bizin vote. Ou pa kapav dir mo pa vote parski mo pa dakor. Me ena 20 a 25 poursan popilasion kouma. Savedir, enn dan lot, ou pou ena enn 750 000 a monte votan. Se sa bann dimoun la ki pou swazir destin de sa pei la net. Aster dan sa 750 000 la, ou ena tou kalite dimoun la. Ok? Ou ena dimoun res dan rezion irbin, ou ena dimoun res dan rezion riral, ou ena dimoun ki mizer, ou ena dimoun extreman pov, ou ena dimoun extreman ris, ou ena dimoun middle class, ou ena dimoun de tout le kous sosial. Ou kapav, kouma dir, Moris la, kouma dir, si ou get li, li, kouma dir, enn amalgam de tou sa ansam, 750 000 dimoun pou al vote. Konbien ou bizin pou gagn gouvernman? Dernie fwa, 269 000 ti ase pou Jugnauth gagne. Wi, Etienne Louis-Talbot. 269 000 lor 725 000 ki ti al vote. Li ti fer 37 poursan. Samem kan dimoun dir, "Ou kone mantalite Morisien pa pou sanze, lot pa pou sanze." Me konpran bien, dernie fwa, 37 poursan Jugnauth ti gagne, 34 poursan Ramgoolam ek Duval ti gagne. Ti ena zis 3 poursan ant zot de. E MMM ti gagn 20 poursan par la. Dakor? Apre, leres ti fann-fane. Me la, zordi, kan ou pe get sa emerzans du Reform Party, ki nou pe fer dan tou le 20 sirkonskripsion, ladonn pa pou parey. E plis lor la, ou gagn Duval nepli ar Ramgoolam, Duval li bit twa, rant ek Jugnauth. Aster, lot kote, Bérenger, li, li nepli tousel avek militan. Militan kontan kan MMM tousel. Parski li dir ou la, latet ot, lame prop, li pe al lager pou enn konba ki listwar dan konba, hein? Me zordi, se pa listwar dan konba. Zordi, se listwar di konfor. E zordi, li, Bérenger, li pe melanz avek Ramgoolam e li kone li. De semenn de sela, ti fini klak laport, ti pe ale, kan ti pe gagn problem lor bann, li vinn dir ou ena gro, gro makadam, zot inn resi aplanir sertin makadam, dan 13 sirkonskripsion, zot inn resi finaliz lor lalis kandida. Be, mwa, mo poz lakestion, me lot set la ki arive? Lot set la, ou pankor, kifer ou pankor? Parski ou pankor tom dakor. Ki program ou ena? Napa, napa program. Ti dir ou Duval ti pe fer zot program, ou rapel sa? Duval ti pe fer program de lalians rougay, brinzel e kok. Right? A lepok. Right? Rougay, brinzel, kok. Rougay, kok, brinzel. Ale, right. Aster kok inn ale. Nou pran sa pou 2 euro. Right? Kok inn ale. Kok pe sante pou soley leve laba li. Soley pe kouse. Kok pe sante, li. Kok pa kone kan soley kouse, pa sante, li'nn bliye. Pa fer nanye. Aster la ki pe arive, res zis rougay brinzel. Rougay brinzel, li pe vinn dir ou, li pena program aster. Li ena 20 mezir. Sa 20 mezir la, li'nn prezant sa lapopilasion. Ena enn trwa, kat zafer vo lapenn, me laplipar flop. Totalman flop. Nou, nou vinn montre lapopilasion enn proze de sosiete, enn program pou 80 reform pou tout lanasion morisienn, ninport kot ou sorti, ninport ki ou background familial, ninport ki ou etni, ninport kot ou reste dan Moris, pou nou pena 4 a 14, pena, sepa, 5 a 13, pena sa bann zafer la. Mo'nn dir sa, ou pa kapav met, se koumsa, kas Moris an de, fer de premie minis, fer enn premie minis 4 a 14, enn premie minis 5 a 13, hein, kan ti ena dodo dan Moris, lepok lontan, dimoun mem pa ti ena, ti bizin ena dodo par isi, dodo lot kote. Non, me sinserman, Lil Moris, se enn nasion, enn lepep. E nou bizin travay pou enn pei kot nou tou ansam. Nou tou nou pa pe koz kreol la, kifer nou tou pa koz kreol? Nou pe koz kreol parski se langaz ki nou koze, vre manti? Nou viv dan enn lil, dakor? Nou kontan nou vwazin, kem kisannla li ete, li kapav Basir, li kapav Ahmad, li kapav Jean-Noël, li kapav Rajesh, li kapav Arvin, li kapav seki li ete, me tou dimoun viv ansam. Sa ki nou montre nou zanfan, sa ki nou anvi ki dime Lil Moris la ete. Me pa vinn diviz nou an term kot nou abite. Si pa enn riral, enn irben, tou enn sel la. Kan Covid vini, dimoun gagn viris, fami dimoun mor, li mor partou sa. Mo pe dir ou, kan pri monte dan laboutik, dan tou laboutik, dan tou sipermarse, kot li ete dan Moris, pri monte. Kan dimoun malad, kan dimoun blese, kan dimoun bizin disan lopital. Nou konpran le pwin. Non, bizin konpran. Non, li pas dan mo fami, mo pou dir ou enn zafer bien personel, bien emosionel. Kan mo papa ti bizin serten blood group, li ena serten blood group, li pe bizin disan, nou fini sot dan Lenn, nou vini rant dan klinik dan de, bann la dir dan Moris pena sa. Lopital Candos ki gagn sa disan la, apre li avoy dan bann klinik, me pena, ena peniri. Mo bizin al sipliye, al dimann dimoun partou. Dernie ler, mo met mesaz lor Facebook, mo fer apel a lapopilasion. E boukou dimoun inn ede, boukou dimoun inn donn koudme, boukou dimoun inn al Candos, inn al donn disan la. Me kisannla inn done? Dan Reform Party, donn misie Denis Lamy. Ena bann dimoun dan Barclay, ena dimoun dan Coromandel, dimoun ki mo kone. Zot inn ale, zot inn al donn mo papa disan. Me zordi kan ou pe dir mwa, kouma ou kapav diviz popilasion morisienn? Kouma ou kapav dir sa tel kominote, lot kominote, kan ki mo dir nou pe viv dan lil, 750 000 dimoun pou al vote, ou pe gagn bann dimoun pou vinn diviz nou aster? Me Reform Party pa krwar ladan. Non. Mwa, si mo premie minis, mo premie minis de tou le Morisien. Ale, nou retourn lor sa lozik ki ou ti pe dir la. Donk, 37 poursan an 2019, bon, enn parti inn gagn 37 poursan, inn gagn pouvwar. Donk, Reform Party, li, li pe panse ki dan lakonzonktir ki pou ena, petet li pa pou bizin 37 poursan, mwins, ou panse? Non, definitivman, mo ti dir enn lor trwa. Nou target, se enn lor trwa. Savedir si mo mars dan enn sime, mo fer enn port-a-port, ena 30 votan la, mo gagn 10 ladan, mo bizin happy mwa. Si mo, alon dir, ena enn sirkonskripsion kot ena, alon dir, 45 000 votan, elekter, nou pe gagn 15 000 oubien plis, mo bizin happy. Right? Ena 30 000 ki pa pou vot nou. Nou kone sa, ouswa pa pou al vote. Nou happy ar sa, nou kone sa. Parski pa pe bizin tou dimoun sanze dan pei la, tou mantalite sanze dan pei la, pou ki Reform Party gagn gouvernman. Non. Ou pe bizin zis ki ou gagn tier. Enn lor trwa. Si nou gagn enn lor trwa, nou very happy nou. Aster ou ena sistem first past the post, ki vedir ki ena plas ou pou kapav gagn par tigit, ena plas ou kapav perdi par tigit, mo dakor. Li kapav zwe dan enn mouswar, ok? Me la, lamem kot mo dir ou, se lavolonte de Die. Lamem kot mo dir ou kouma ki mwa, mo krwar dan lenerzi siprem pou ed nou. Akoz sa, pa zis mwa, tou dimoun dan Reform Party. Akoz samem ki nou pe dir ou kouma, si ou anvi sanze, ou bizin tir seki ena la. E sa, Jugnauth, Ramgoolam, Bérenger, Duval, tou bizin ale, pa kit nanye deryer si ou anvi enn sanzman. Si ou anvi enn sanzman, ou bizin sanze. Lerla ou ena progre, lerla ou ena nouvo Lil Moris. Si napa, ou pran vie divin, ou remet dan nouvo boutey. Bon, ladan, ou pe assume, ou pe pre-assume ki Reform Party, donk, li lor mem plan, donk mem lafors ki petet le de zot alians. Me kouma ou kapav dir mwa ki tel n'est pas le cas? Non, mo pa pe dir ou ki tel n'est pas le cas, mo pe dir ou ki ou pe pre, ki ou pe asim sa. Mwa, mo pe dir ou kouma ki mo oblize al dan ladireksion pou ofer le swa o pep, e mo oblize krwar ki ena enn lor trwa Morisien ki ena anvi sanz sa zafer la, parski li kontan so zanfan, li kontan so pei, li kontan so landrwa, e li trouve ki se nou ki pou al sanz sa pou li. Enn lor trwa, nou bizin ena sa. E kot mo ale, mo trouv li. Ki vedir ki zordi, mwa, mo pena okenn rezon pou krwar ki nou pe al kraz nou latet dan miray. Mo pena okenn rezon pou krwar ki seki nou pe fer se penn perdi. Pena okenn rezon pou mwa. Okontrer, mwa, mo krwar, mo'nn dir, les forces de l'univers pe konplote pou fer nou gagne. Kan mo trouv seki Duval inn fer la, be, mo bizin dir 100 fwa mersi o siel. Mo bizin dir Krishna mersi, mo bizin dir Zezi mersi, mo bizin dir Allah mersi. Kifer? Parski zame mo ti kapav kontanple ki a 3 mwa de zeleksion, bannla pou fer sa kalite gabzi la, sa kalite malpropte degelas la, ki lepep pou degout zot net, be sa, fode enn Bondie so latet inn poz lor nou lame pou sa arive. Me Roshi, enn zafer. Ena fwa, si ou pa fer enn rakoursi inpe tro sinp, kan ou dir ki, kan ou tir sa zenerasion ki ou abitie nom zot la, wi, donk kan zot ale, ki sistem la pou sanze otomatikman. Se enn sistem ki kanmem ankre dan nou bann, non selman nou bann mœurs, me dan nou sistem osi. Donk, ki bannla kapav ale selon ou swe, me pa ve dir ki otomatikman sistem la pou sanze. Akoz sa mem, dan sa 80 reform la, akoz sa nou pe fer enn lafidavit devan Lakour Siprem pou pran langazman ki si nou pa fer sa 80 reform la, setadir si nou napa sanz sa sistem ki ou fek dekrir la, be lerla, nou aksepte et liable devan lapopilasion. Setadir ki lapopilasion kapav, ninport ki Morisien, sitwayin ki vot pou nou e ki krwar ladan, li kapav dir, "Get sa, mo'nn donn ou mo vot, mo'nn donn ou mo konfians, e mo'nn anvi ki ou ale, ou al fer sa 80 zafer la, e ou'nn vini, ou'nn fer lekontrer, ou pa'nn fer, be zordi mo pourswiv ou pou sela." Li ena drwa. Mo aksepte, parski mo konfian dan mo abilite pou al sanz sa sistem la, fer sa 80 reform la, e pa zis sa 80 reform la, ena ankor 20 reform ki mo pe azoute a sa, 80 plis 20, ena ladan, mo'nn fini koumans dir, par exanp, la baisse de TVA par 3%, de 15% pou vinn 12% pou stimil lekonomi e bes pri dan laboutik. E dezieman, mo'nn dir, carer's allowance, nou pe double de 3500 pou fer li vinn 7000, parski nou'nn marse lor terin, nou'nn trouve boukou dimoun la dan Mont Rose, enn madam explik mwa kouma li pe bizin get so mama, li pe gagn zis 3500 roupi, e li pa sifi ditou, li pe bizin al kwi manze kot li, so lakaz pou so zanfan, plis get so mama sa enn kote la, be li inposib ek 3500 kapav pey enn carer. E pou sela, nou pe double li. Petet ke sa isi, li pa exakteman sifizan, me omwin, li pou boukou plis ki seki zot pe gagne aster la, parski nou, nou pa nek vinn dir nou pou pran dimoun, nou pou met dan avion, nou pou avoy La Réunion, tousala. Nou, nou compute konbien li koute, kas la kot pou sorti, konbien kas li koute, ena apepre 30 000 benefisier, e nou kone konbien li pou koute pou nou fer sa mezir la, avek sa 3500 roupi anplis ki nou pou done la, e kot kas la pou sorti. Reform Party, nou pa pe vinn vann rev, nou pe vinn sinser, drwat, avek tou bann kalkil ki nou'nn fer finansie, lor ki pou fer, kouma pou fer, dan ki manier pou fer, kouma pou fer grandi lekonomi, kouma pou sanz sistem ledikasion, kouma pou fer zenes gagn lakaz, kouma pou fer zenes gagn travay, kouma pou fer zenes vinn enn antreprener. E anplis de sa, nou vinn explike mem pou ladiaspora kouma pou investir dan Diaspora Development Fund, kouma zot pou kapav aste property dan Moris san pey sertenn tax si zot kontribie lekonomi morisien marse. E plis lor la, nou'nn dir telman dot mezir an term d'institision, de fonksionnman ki pou fer nou vinn modern. Lerla nou kapav al compete ar Singapour. Lerla nou kapav compete ar bann lezot pei ki vremem zot lekonomi pe elve. Me par kont, pou nou pe grene, pe fini, nou akour dide. Se pa zis sa gouvernman la, se gouvernman avan li isi. Depi 2005 ziska zordi, ki'nn fer dan Moris? Dir mwa, enn sel zafer. Mo kone ti fer ebene diversite ant 2000 a 2005. Ki'nn fer dan Moris ki kan ou gete zordi, ou dir, "Wi, sa enn nouvo lindistri, sa enn nouvo pilie de lekonomi, sa enn nouvo sistem." Non, non, an term de zero. Pilie, tou dimoun, wi. Me non, zero. Imobilie, se lavant. Lot zour, mo pe tann sa madam Jyoti Jeetun la koze. Me ou pa kapav nek vann terin dan Moris. Ou pa kapav nek fer IS, RES, vann terin. Enn zour tou pou fini. Ale, ou pe ale dan 10 an, dan 20 an, dan 30 an, dan 40 an, dan 50 an, me apre ki arive? Apre Morisien ki fer? Me ou bizin vizioner pou kone ki ariv pei la apre. Zordi, kan pe dir ou bizin plante pou enn lotosifizans alimanter, ou oblize fer sa. Zordi, ou pe kontigne fer Morisien viv, kouma dir, lepok Deziem Ger Mondial, manz Watsonia, manz corned beef, korn mouton, al manz bwat sardinn, al manz fromaz proses, sipa ki ete. Be akoz sa, ou pe gagn tou kalite maladi dan ou lekor. Be ler pou sanze. Zordi nou an 2024, pe dir ou kouma manz bann zafer ki donn ou antioksidan, manz bann zafer ki pou donn ou bann mineral, pou donn ou vitaminn, pou donn ou bann bon zafer dan ou lekor, pa servi otan pestisid, pa met otan bann zafer simik dan manze. Me tousala kree enn lepep ki vinn malad, ek kolesterol, ek diabet, ek tansion, ek tou sa bann problem la, nou pe kas tou rekor. Pa pou nanye sa, se ou bann dirizan pa pe kone ki zot pe fer. Anplis de sa, ou pe bizin inport disel pou met dan kari. Imazinn ou zordi ou antoure avek konbien kilomet lamer. Nou, lot zour la, mo pe retann sa madam la koze lor radio, li pa pe kone konbien kilomet lamer Moris ena. Me mo dir ou enn zafer, nou dan 25 pli gran teritwar o mond. Si ou azout nou lamer ek nou later ansam, Moris dan top 25 in the world. Zame nou'nn konn explwate, zame nou'nn konn servi sa pou kre larises, zame nou'nn kapav fer nou lekonomi grandi otour de nou bann resours ki Bondie inn donn nou. E aster ki ou pe fer? Ou pe rod fer exakteman lekontrer de seki ou sipoze fer. Se sa ki zot pe fer. Zot pe dir, ou al vann terin dan Moris, al vann partou. Ale, nou revinn lor sa kestion la. Il est vrai que nou pa apresie sa kestion la, me kanmem, Roger Banin, eski se pa, ou pa pe fer kanmem enn pari lor lavenir, etan done ki kan sa zenerasion la ale, donk ou bien plase dan sa nouvel zenerasion de la klas politik, donk kelkepar, kouma mo ti pe dir, letan zwe pou ou, non? Wi, letan kapav zwe pou mwa, me letan ne joue pas pou mo pei. Mwa enn patriot, mo kontan mo pei. Moris pou koule. Letan kapav zwe pou Roshi Badin. Ki mo pou al fer, mwa, dime, si mo vinn Premie Minis, enn pei ki fini, kouma dir, vinn dan bann pei le pli pov o mond, kot tou Morisien fini kit Moris, inn ale, kot res zis droge avek dimoun lor sintetik ki pe mars partou lor lari, kot enn madam pa pe kapav marse apre kouma fer nwar, pe bizin ras so lasenn, pe sipa ki pe fer lor sime. Kot ou pou kapav viv, kot tou seki ou pe bizin manze, ou pe bizin inporte, e ki ou a la mersi de tou le komersan, de tou le inportater ki zordi li kapav mont pri la, parski ki fer, fret pe monte, container so pri pe monte, pa so fot osi. Parfwa se lafot de gran konpagni maritim ki pe amenn sa bann container la dan Moris. Me nou, nou vinn vilnerab. Nou, nou pa pe kapav plante pou donn nou lepep manze. Nou pa pe kapav lapes pwason pou nou donn nou lepep manze. Nou pe aste 11, lane dernie, 13 miliar roupi pwason. Dan enn an, 13 000 milion roupi pwason nou aste. Disel nou aste. Disik nou pe aste. Me ki ou pe dir mwa, tou seki ena dan nou lakaz pe manufactured, pe prodwir kelkepar dot dan lemond, nou, nou pa konn fer nanye. Se sa lanasion morisienn ki nou'nn kree apre 55 an dindepandans, e ou pe dir mwa zordi ki mwa, mo pa kapav fer Premie Minis Moris, sa bann boug ki'nn kraz partou la ki bizin reste? Ale, me se pa posib. Ou pe dir zordi ki ou kandida o pos de Premie Minis, donk tou dimoun kone. Be ki ou bann challengers? Mo bann challengers, se si dimoun remet Jugnauth ou dimoun reamenn Navinchandra Ramgoolam, se tou. Nando Bodha, Linion Moris. Nando Bodha, mo pa trouv li enn challenger, avek tou lerespe ki mo dwa li. Pourtan, li kandida, teorikman. Mo pa kone, eski zot ena 60 kandida zot mete? Eski zot ena enn program ki zot prezant a lapopilasion? Eski enn Premie Minis ki pe vini zis par lanbision, ouswa pou sov lepei vreman? Tou sa, ce sont des questions. Me mo pa'nn vinn la pou vinn diminie X, Y, Z. Mo'nn zis dir ou, mo'nn vinn donn enn swa o pep. Si lepep oule, li vote. Si lepep pa le, be lepep pou bizin aksepte le konsekans de so desizion. Kone Bondie inn donn nou enn sel zafer, Michael, hein, mo retourn dan enn sertenn spiritialite, mo pou dir ou li. Bondie inn donn nou enn sel zafer, inn donn nou swa. Zordi ou leve gramatin, ki linz ou pou mete, ki ou pou manze, ou sot lor sime, ou pas agos, ou pou tourn adrwat, ou ena enn swa. Samem tou ki Bondie inn donn nou swa, le libre arbitre. Aster ou, ou deside ki ou anvi. Sa dialog ki ou vinn dir, ki kouma dir bann sirkonstans inn fer ki ou pa ti ena swa, ou oblize fer sa, manti. Toultan ou ena enn swa. Seki ou, ou desid pou ne pa exers le swa ki ou ena. Parfwa ou ena le swa pa fer nanye isi. Se enn swa. Dakor? Alor, mwa, toultan, mo dir dimoun, seki ou plante, samem ou pou rekolte. Si ou plant enn pie mang, ou pou gagn mang ladan. Ou pa pou kapav al gagn, sipa, mo pa kone, zoranz swa pom dan enn pie mang. Vreman, ti. Ou bizin plant seki ou le, pou rekolte seki ou le. An indou, dir ou, an indien, langaz indien, dir, jaise karni, waise bharni. Savedir seki ou pou fer, samem ou pou rekolte. Seki ou plante, ou pou rekolte. Seki ou pou fer, pou ena so konsekans. Bondie donn nou enn swa. Dan tout le relizion di mond, Bondie donn nou enn swa. Aster ou pe dir mwa koumsa ki ou pe kalifie bannla de bann gran parti, nou, nou bann ti parti, nou pa pou kapav gagne. Ou trouve, ou met mo dan mo labous. Ale, mo pa'nn met mo dan ou labous, me ou pans li kanmem. Non, ou trouve, la, sela ou pe lir dan mo panse, sa, dizon. Be, mo bizin tir lafime dan ou lizie, fode mo kapav lir dan ou panse. Lir dan mo panse, sa, kou la. Me les mo dir ou enn zafer ki'nn dir ou dan Labib. David inn bat Goliath. Me kisannla ti tipti, kisannla ti gran? E kisannla ki gagne? Donk, dan Mahabharat, sink Pandav inn bat enn larme net. Me selman, Krishna, Bondie, ti zot charioteer, ti pe montre zot le semin a pran. E kot Krishna inn bizin intervenir avek les forces de l'univers, li'nn intervenir. Pou nou osi parey. Pou nou osi parey, ki li dan Labib, ki li dan sa, dan sa lion la, ou kone, profet Mohamed, enn so neve, zot ti apel li the Lion of Allah. The Lion of Allah. Si ou al rode lor internet, ou pou trouve. Me dan tout le relizion di mond, inn explik ou. Dan Labib, inn explik ou, hein, le lion de Juda. Hein? Dan Indou, ena Durga Ma asiz lor sa lion la. Partou ou pou trouv sa lion la paret dan tou le relizion di mond. Lor t-shirt lekip football Langleter, ou pou trouv Three Lions. Hein? Kan ou pou al Singapour. Singapour, ou kone ki ve dir? Singapura. Singa, lion. Pura, city. The Lion City. Partou, kifer ou krwar nou pran sa lanblem lion la? Se parski sa lion la, li protez dimoun partou e li et proteze par Die. Alor, nou sime ouver. Pou nou, nou pe al lager enn lager dan le drwa semin. Nou pa pe donn bout, nou pa pe kouyonn dimoun, nou pa pe zet lafime dan lizie, nou pa pe al fer bann deal pou papa piti, nou pa pe al fer sa bann zafer la, nou. Nou pe ale pou lager pou lapopilasion morisienn, le 60 meyer personn ki nou'nn gagne. E ena dimoun dir ou, ah, be ou lekip, be mo lekip top li, mwa, mo mari kontan lekip la, parski se bann zenn, debrouyar, motive, dimoun ki'nn aprann, intelektiel, zot kone zot domenn, zot pe travay kouma zot kapav dan tou bann sirkonskripsion, al zwenn dimoun, fer zefor. Me ki mo le plis ki sa? Ki mo le? Dimoun dir, ou kone enn problem ar popilasion morisienn? Non, be sannla nou pa konn li, lot la nou konn. Be ki ou ti konn Deepak Balgobin, ou ti konn Nag Cheddi, ou ti konn Hurreeram, ou ti konn Seeruttun, ou ti konn, mo pa kone mwa, Lesjongard, ou ti konn sa bann dimoun la. Lesjongard, fode zot poz kandida. Hein? Mem dan Travayis, bann lezot dimoun ki ou pe trouve la, la Damry, sipa ki. Fode ki dimoun la vini, vinn devan ou, li pe afis li devan ou, lerla ou konn dimoun la vreman ti. E apre, petet ki dimoun gagn sertenn notoriete, depan so move travay. Se pa neseserman bon travay. Sa osi arive sa. Zordi, mo pou dir ou fran, popilasion morisienn kone ki si li ena pou sanze, li bizin tourn enn paz. Sa paz la tourne kan Ramgoolam ale, Jugnauth ale, Duval ale, Bérenger ale. Lerla, Moris sanze, ou gagn nouvo Lil Moris, ou gagn sanzman, li amenn progre, e li amenn sa devlopman ki nou pe rode dan sa modernite, ek sa nouvo Lil Moris ki sa nouvo lemond la pe bizin, pou ki tou zenes konpran ki li ena enn rol a zwe isi, e li pa kit sa pei la, li ale, e li kontan so paran, li ramenn so valer, li ramenn so prinsip, li ramenn tou sa oportinite ki Morisien bizin ena, e sakenn gagn so sans egal, e sakenn gagn mem oportinite, kot li sorti dan Lil Moris, ki zeografi, ki klas sosial, ki kominote, pou nou tousala pa ve dir nanye tan ki later mama Moris pe devlope e pe prospere. Ale, nou pas a, donk, kouma nou pe dir, le tour d'horizon de l'actualité. Dan ou konferans de pres, a enn moman, ena enn kestion finn poze an se ki konsern le diskision avek Linion Moris. Ou konfirme ki ena diskision, ankor ena ou pa? Wi, ou kone, mo ena bonn relasion avek José Moa, mo ena bonn relasion avek Rama Valayden, nou res an kontak toultan, mo bizin dir. E mwa, mo'nn dir Rama, si li interese, pran so lekip, vinn zwenn nou, nou dakor. Me ena sertenn soz ki le biro politik du Reform Party inn deside, inn diskite, pa pe kapav al fer konsesion lor la. E mo pa pou kas pas par kat sime, nou dakor pou fer enn travay ansam avek boukou de personn dan Linion Moris, lafason don bann la, kouma dir, pou vinn azout enn valer. Me nou pa kapav al partaz pos Premie Minis avek Nando Bodha, pou la sinp e bonn rezon ki lerla nou pa pou gagn eleksion. Samem tou. Ah wi? Se seki Reform Party, so biro politik deside, wi. E mo'nn dir sa Rama Valayden, e li dir mwa li pe konsidere, e li pou vinn ver mwa. Ah, ou trouv Linion Moris pe ale san Nando, se sa ki ou pe dir? Non, mo pa kone, sa se, kouma mo'nn dir, get sa, ena boukou dimoun dan Linion Moris la, zot bizin diskite ant zot, zot bizin pran desizion bann la, sinon. Get sa, si nou ti pou kapav gagne avek Nando Bodha, mo ti pou al delavan. Be nou pa pou gagne. Se seki dimoun dir nou lor terin. Mo'nn demande, hein. Tou reynion ki nou'nn fer, mo'nn demande, mo'nn poz kestion la, mo'nn dir dimoun lev lame, mo'nn met enn poll lor mo paz Facebook kot ena 225 000 dimoun. Me se bann dimoun ki dan mo kote, hein, parski lor mo paz. Me mo ti anvi kone ki mo dimoun panse. Non? Alor, mo'nn fer sa, e kan nou pe gagn bann rezilta, e mo'nn dir bann biro politik di Reform Party, seki zot dir mwa, mo'nn dir samem avek Linion Moris. Mo pa'nn kasiet nanye. Donk, wi pou Linion Moris, me Me Bodha pa kapav fer Premie Minis, parski nou pa pou gagn eleksion lerla, samem tou. Pa kom Premie Minis? Si pa kom Premie Minis, nou dakor, nou aksepte ki mem li ena enn lot pos konstitisionel, me pa Premie Minis. Se seki nou biro politik deside apre konsilte tou nou bann dimoun dan Moris. Ale, vwala, 18 er preske 30, nou mark enn poz, e apre nou pou koz, notaman, donk, lafer Kistnen, dan sa kes la osi, finn ena bann devlopman, e apre 18 er 30, evidaman, kouma mo ti finn dir zot, zot kapav koumans telefonn nou lor 213 7777. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. Tempo la so, ou lavwa, ou sime lalimier. De retour dan Tempo la so, mo rapel ki nou invite se Roshi Bhadain, lider di Reform Party, e ki ou kapav koumans telefonn nou lor 213 7777, 213 7777. Me zis avan, Roshi Bhadain, etan done ki nou finn evok, donk, la motion de blâme ki Xavier-Luc Duval finn depoze kont Arvin Boolell. Donk, Xavier-Luc Duval finn avoy enn kominike, anfin, a la popilasion, a tou dimoun, li pe dir ki, li pe explike kifer li finn depoz sa motion de blâme la, li dir koumsa ki, donk, PNQ, c'est une arme importante entre les mains de l'opposition parlementaire et qui, bien préparé et bien exécuté, enn PNQ kapav ena enn lefe devastater e ki mal konsi e mal prezante, li kapav enn sours danbara pou lopozision. E li pe evok donk la PNQ de cet après-midi, kot li dir ki c'est sans aucun doute le cas cet après-midi, kot Arvin Boolell, selon seki Xavier-Luc Duval pe dir, inn paret konfi, anbrouye e totalman akote de la plaque. Bon, vwala, ou pou sirman swiv, donk, dan nou bann diferan biltin, le kominike de Xavier-Luc Duval e osi sirman le reaksion par rapor a tou sa. Enn reaksion? Me ou kone Xavier Duval, li kler zordi, tou Morisien pe trouve, ikonpri bann partizan de PMSD, zot pa ti atann ki Xavier Duval pou al fer enn zafer kouma avek Jugnauth. Me zordi, li pe bizin tir lor lopozision pou vinn, kouma dir, protez so garson, ki'nn vinn Speaker, nome par Pravind Jugnauth. Pravind Jugnauth nom Adrien Duval parski li trouve li dan so lavantaz, vremem. Sinon, li pa ti pou fer li. Xavier Duval, li, li pe bizin vinn, kouma dir, le protecteur de son fils au Parlement. Me, en essayant de protéger son fils, li pe al rann li ridikil, de ridicule en ridicule. Kouma zot dir, heureusement, le ridicule ne tue pas. Wi, e kelkepar, sa pa zwe pou le Speaker, etan done ki, bon, me definitivman, Speaker la bizin inparsial, li bizin dimoun indepandan, de par la nature de ses fonctions. Donk, li mie ki tou dimoun kritik li, olie ki enn... Sa kou pa kapav, Papi to the rescue, Papi to the rescue. La, seki ou pe trouve, li pe al met enn motion de blame kont Arvin Boolell. Kouma dir, papa pe al defann piti. Me, dime, ale dir, Xavier Duval dan lepase ti et ranvwaye di parlman par Hanoomanjee, kan li ti dir enn zafer mal. Ou rapel Mamad Khodabaccus, ti al zour Hanoomanjee, ti al dir li pou defons Hanoomanjee. Lerla, li bizin al devan lakour. Li al prezant so eskiz apre, wi. Non, pa prezant eskiz, li gagn zizman kont li dan lakour, tousa. Mamad Khodabaccus. Me zordi, si, alor dir Duval refer enn zafer kouma, be eski ti kok pou met papa kok deor? Kouma sa deroule? Aster la ou pe trouv papa kok pe protez ti kok, pe met kes kont Arvin Boolell. Me ki pe arive la? Me zot pe rann zot ridikil. Duval bizin konpran ki seki li'nn fer, listwar pou raple kom etan la pli grann traizon de sa century la, an term de politik a Moris. Parski ou pa kapav enn lider lopozision pandan tou sa lane la, zordi ou al met motion de blame kont lider lopozision, kifer? Parski ou piti inn vinn Speaker, nome par le Premier Ministre, ki ou mem ou'nn kritike pandan 4 an. Sa, listwar pou raple sa. Ale, nou vinn lor enn lot size, donk, ki finn defrey laktialite la semenn dernier. Ena boukou ki finn dir, ki finn koze, ki finn ekrir, et cetera, ki finn kritike. Donk, lor lafer l'affidavit de Vishal Shibchurn, la kredibilite de Vishal Shibchurn inn osi evoke. Ou, kan ou get sa, bon, ki reaksion ou ena par rapor a tout set afer, donk tou seki finn pase par rapor a sa l'affidavit la? Ou kone, mo dir ou fransman, mo'nn lir l'affidavit la, mo'nn lir li de fond en comble, e seki mo kapav reponn li sur le plan juridique dabor, hein, mo pa pe koz kouma enn politisien, mo koz plis kouma enn avoka ki pe get enn case. Mo kapav dir ou fransman, apre mo pou koz lor zafer Kistnen, hein, me mwa, mo trouve ki l'affidavit la, li fer eta de de rankont spesifik, enn dan nimero 8, kot zwenn enn denome Souraj avek enn denome, mo krwar, Robin Hurreeram, enn zafer koumsa. E apre enn lot rankont kot Shibchurn dir ou li prezant enn loto avek Manan Fakoo, avek Basoo Seetaram. Bon, la ou ena trwa dimoun, enn la inn fer alegasion, enn la inn mor, enn la definitivman li pe deny alegasion e li inn al fer konplint tou. Zisteman. Right. Be, kot sa amenn nou? Mo kestion se, kot sa amenn nou? Legalman parlan, hein? Be, non, pa gran soz ki pou abouti, parski ou bizin lapolis fer enn lanket. Bon, nou deza kone depi le debi de set afer ki lapolis pa pe anket dan manier ki bizin dan sa zafer la, right? Dayer, se pa mwa ki dir li, se mazistra lakour Moka ki dir li. E dan so dernie paragraf, 7.2, conduct of the police, get ki lakour dir, hein? Lakour dir, "I consider the conduct of the police in the present case to be abhorrent." Abhorrent. "The manner in which the inquiry was conducted fell so below what can be considered reasonable." Savedir, telman, kouma dir, pli anba ki seki kapav et konsidere kom etan rezonab, "that it marks a new level of incompetence", enn nouvo nivo d'inkonpetans. "I consider it my duty", la duty de la magistrat, "to remark upon same so that no other case is dealt with in the same manner as the present one in future." Ki zame pa reariv sa dan lefitir. Alor, la, zordi, kan ou gagn sa lafidavit la, eski lapolis pou al anket ladan dan enn fason inparsial, indepandan, avek tout dilizans ki fo pou al get sa bann zafer la? Mo trouve ki ena 3 mwa apre enn eleksion maximum, dan mo latet, dan mo latet, mo panse inposib. Kareman inposib. Sa nimero 1, mo pe koz laverite ar ou. Nimero 2, mo poz mwa lakestion, eski si lapolis ti ankete, ki li ti pou kapav al dekouver ladan? Be misie Basoo ti pou vinn dir ou tou fos. Misie Sibchen pou dir ou tou vre. E misie Fakoo inn mor. Be ou konpran li. Pa pe bizin gran avoka pou al konpran, ha? Right? Sa, de. Aster kan mo vinn lor lot zafer lor Hurreeram, sipa kisannla ek so Suraj laba la, sa mo panse li verifiab, Parski dan sa lafidavit la, pe koz enn bann foto de Simla Kistnen ki'nn anvwaye par WhatsApp sur le portable de Vishal Sipchen, e ki li, li'nn transmet par WhatsApp au dénommé Robin Hurreeram. Sa li verifiab. Bon, mem si ou ale ou verifie li, alor dir tou vre. Hein, tou vre. Ti ena bann foto Simla Kistnen ki zot ti transfere, zot inn avoye, ki'nn fer sa parski zot ti anvi al, kouma dir, detrir limaz de la dam. Right? Ki sa pou prouve? An term de meurtrier, an term kisannla ki'nn touy Kistnen, be, mo pa krwar li pou prouv gran soz du point de vue juridique. Mintnan, si ou dimann mwa exakteman ki'nn arive dan sa kes la, mwa, mo dir ou seki mwa, mo panse, e mo pe refer mwa au jugement de la magistrate, c'est-à-dire la cour de Moka, parski mo'nn pas 6 mwa mo lavi. Le rapport de l'enquête judiciaire. De l'enquête judiciaire, ki ena kot DPP, ki ena kot lapolis, e ki ziska ler pa pe fer nanye lor la. Mwa, mo pou dir ou, fransman, mwa, mo'nn laba. Ok? 6 mwa mo lavi, pro bono, pa'nn pran enn sou, mo'nn al defann, mo'nn lager, mo'nn poz kestion, mo'nn sey fer lafime sorti dan lizie tou dimoun. E plis lor la, nou'nn al dekouver boukou zafer o nivo STC, lor bann kontra ki'nn done, tousala. Parski mo klian, Koumanda Swaminathan, ti vinn get mwa pou dir mwa enn zafer. Li dir mwa ki Kistnen ti pe dir li ki tou bann bid ki zot pe fer li fer pou STC, li pe perdi, zot pe fer sa deliberaman, e ki finalman lezot dimoun ki benefisie, e tou bann lame, bann dimoun pros de Yogida Swaminathan. E o final, seki pe arive, Kistnen bien anmerde, e Kistnen ti pou al denonse. La, seki tou evidans ki'nn trouve, seki mo ena, mo pou lir li la, hein, pou ou trouve la, li demontre ki Kistnen ti pe fer enn santaz ek Yogida Swaminathan. Kistnen ti pe rod tir kas ar Yogida Swaminathan. Kistnen ti anvi vinn ris, Kistnen ti dwa boukou dimoun, li ti ena boukou det, e li ti pe anvi gagn sa bann kas la, me plis ki sa, li panse li enn azan politik ki'nn kontribie pou fer MSM gagne dan nimero 8, e li'nn fer boukou kanpagn pou zot, li'nn fer boukou zafer pou zot, li bizin et rekonpanse. Par kont, li pe trouv misie Apana pe et rekonpanse par de santenn de milion avek Technoworld, se pa ki, ki bann konpagni, Minister Lasante, STC, Minister Komers. Li pe trouv Bo Digital, Bonomali, ki anplwaye de Apana e ki dan sa mem ziron de Yogida Swaminathan la, pe gagn 100 milion, 200 milion kontra ek so bann konpagni Bo Digital. Li pe trouv sa, kouma apele, Niti Silek, Nita Nakched, ki lami danfans ankor de Yogida Swaminathan, ki pe gagn, be mwa, mo'nn lager pou to gagn eleksion. Mwa, mo enn azan, mo'nn al kol lafis, mwa, mo'nn al koz dan reinion, mwa, mo'nn al koz dan miting, be ki to pe fer pou mwa? E to pe fer mwa nek bid pou mo perdi, kan lezot pe gagne. E aster, lerla li gagn lager, li dir li kouma mo pou grenn zot kouma zamalak. Li'nn al mem ziska zwenn Navin Ramgoolam, Navin Ramgoolam inn aksepte, le 4 out. Kot li pe dir, mo pou donn bann prev, mo pou donn bann zafer pou al fer bann zafer kont Yogida Swaminathan. Aster, get mo dir ou dan zizman la ki li dir. Dan zizman la, li dir ou enn zafer ki extrememan... Le rapport de l'enquête judiciaire. Oui, le rapport de l'enquête judiciaire. Mo pe dir ou zizman pou ki Morisien konpran, me se le rapport de l'enquête judiciaire de la cour de Moka, après avoir vu toutes les preuves documentaires, entendu tous les témoins, e se rapor vinn explike ki seki sa mazistra la inn trouve. Li dir ou koumsa, there is evidence on record that the deceased, Kistnen, hein, ki'nn desede, was privy to a lot of inside information in relation to the allocations of contract during the COVID-19 pandemic. Kistnen ti ena tou sa bann inside information lor sa bann dimoun ki gagn bann kontra la. In fact, based on the emails exchanged, parski ena boukou email ki nou, nou'nn al trouve. E nou, nou'nn amenn devan lakour. Ki lapolis pa ti le rantre mem dan mailbox Kistnen. Dan sa bann email exchange between the deceased and Yogida Sawmynaden, get ki lakour dir. A clear pattern is established in the way the deceased was acting as the nexus, limem ti le lien au milieu, between potential suppliers and Yogida Sawmynaden. Pa mwa ki dir sa, pa Michael Jean-Louis ki dir sa. Lakour ki ekrir sa. Me zordi kan ou li pe dir ou the clear nexus, sete Kistnen par sa bann mail la. Be normal, dan mail la ou ena private office Premie Minis, pe koz asa de bann rapid test kits, mo donn ou le sif, 18 dolar 50, 250 000 test kits. Si ou miltipliye, li fer ou la ou 4 milion dolar. Kistnen, li fini trouv dolar li, li fini trouv gro dolar li. Gro kas. E kan li pa pe gagne, li pe dir bann la, be tou to bann kamarad to pe benefisie, to pe fer zot tou gagne, mwa ki ariv mwa? Li koumans fer santaz. Mo dir ou ki'nn sorti devan, boukou mo kav dir ou ki ena dan rapor la, hein. Me get ki li dir ou. Ale, mo dir ou la. According to evidence on record, evidence on record ki lakour pe dir. The deceased was very vocal about how he was asked to bid higher for the cleaning contract in order to lose out on the bid to a number of people. Savedir ou, kouma dir, ou pe fer li pas pou enn kouyon, ou pe fer Kistnen la pas pou enn kouyon. Ou pe dir li koumsa, e, bet bid la, pou to perdi, pou ki lot la la gagne, lot la la se minis la ki so dimoun sa. Alor, finalman, ki'nn arive? Li dir ou, it appears that the company was set up, sa pou Neeta Nugched, to finance her by Yogida Sawmynaden. Lakour ki dir sa. Through Vinay Appanah, Yogida Sawmynaden also helped by getting the company contracts from the STC. Mo relir. Kapav mo osi ave konpran. Yogida Sawmynaden also helped by getting the company contracts from the STC. Kisannla ki pe dir sa? Lakour de zistis ki pe dir sa. Zordi, kisannla, Kistnen ti sef azan de ki? De Yogida Sawmynaden. Sipchen dan so lafidavit, kan li pe vinn koz ar ou, ki li pe koze? Li pe dir ou, li isi, li koz ar Yogida Sawmynaden. Dan lafidavit, li dir sa. Kan ou al dan Port Louis, ti ena bel sniper lor lari, tank lor lari, kan nou ti pe al lakour, ranpli, tape lor sime, parmi ti ena Vishal Sipchen, ki a sa lepok la ti MSM. Kisannla li ti vinn dan lintere de kisannla laba? Li, Manan Fakoo e tou leres. Dan lintere Yogida Sawmynaden. Kan ou asize, ou get tou sa bann dimoun ki zordi zour pe mansione dan sa kes la. Li Appanah, Liaison, Yogida Sawmynaden, Jonathan Ramasawmy, bofrer de Vinay Appanah, Bo Digital, Deepak Bonomali, ankor anplwaye de Appanah. Me kot ou pe vire tourne, samem lakour pe dir ou Yogida Sawmynaden, li al, get sa. Mo'nn poz enn kestion Yogida Sawmynaden laba mwa, dan lakour Moka. Mo dir li kouma, kan ou'nn kone Kistnen inn mor? Li dir mwa dimans. Vandredi, Kistnen inn disparet, hein? Inn et anleve. Li dir mwa dimans. Mo dir li kot ou ti ete? Li dir mwa li ti dan lapriyer dan Sin-Pier, pa kot sa. Mo dir li, be kisannla ki'nn dir ou Kistnen inn mor? Li dir, non, mo ti gagn lapel lor mo telefonn. Enn azan. Mo dir li, be kisannla dimoun la, ou kapav dir lakour, koumsa kapav verifie si pa vremem sa? Li dir, pa rapel. Get ki li dir mwa la. As far as I recall, I cannot remember. As far as I recall, I cannot remember. Alor, ou pli gran azan inn mor. Ou pa kone kisannla ti donn ou nouvel lamor. Sa pa res grave dan ou lespri. Samem tou, mo kapav dir ankor 100 zafer si mo ena pou dir la. Non, mo panse ki ler pou arete, parski letan ki ena Jean-Claude de Coromandel ki o telefonn. Misie Jean-Claude, bonswar. Oui, bonsoir Michael, bonsoir monsieur Badin osi. Bonsoir Jean-Claude. Oui, se pa enn afirmasion ki mo pe fer, me se enn kestion, hein. Wi. Ou pa panse ki enn politisien, malgre ki li onet, malgre ki li intèg, e malgre ki li anvi fer lapolitik diferaman, pour ne pas dire autrement, ou pa panse ke to ou tar, malgre so volonte petet, li pou bizin fer bann konsesion, premierman, dezieman, petet li pou bizin aval sertenn koulev, e trwazieman, petet mem, li pou parfwa oblize montre li san skripil. Ankor enn fwa, mo pa sinik, hein, parski se pa enn afirmasion, me se enn kestion. Wi. Mersi. Ale, eski enn politisien pa bizin fer bann konsesion, aval koulev e montre li san skripil? Enn politisien bizin vinn devan so lepep avek boukou donetete, pou li vinn dir laverite kouma li ete, pou li koz avek enn fransiz e ki li montre so nivo de confidence ki ena dan limem, an term de so vizion, so kouraz ek seki li pou al fer pou lepei. Mintnan, kan ou pe dir mwa fer konsesion, la première chose ki vinn a lespri, mo pe dir Jean-Claude sa, se konsesion pou fer kwa? Ki zafer? Konsesion pou ki ete? Konsesion pou le bien du pays? Wi. Konsesion pou fer avanse lil Moris? Wi. Konsesion pou fer bann zenn res dan sa pei la? Wi. Konsesion pou al avek konesans de koz, detrir lepei, zis pou gagn enn bout, ou pou gagn tiket, ou pou gagn enn plas dan enn lalians pou rant dan enn gouvernman? Non. Non, se pa dan lintere di pep. Vwala, mo panse ki ou'nn reponn a lakestion de Jean-Claude. Me la, Roshi Badin, donk nou pe panse, nou tou kone ki eleksion apre, me kouma ou pe trouv sa kelke mwa ou kelke semenn ki pe vini la, la? Ou kone, mo pou dir ou, fransman, nou an kanpagn, fini koumanse, hein, lor terin, parski nou latet focus dan nou lobzektif e nou pe al dan enn sime drwat, nou pena okenn pou atann nou, nou pena insertitid nou, nou sertin. Nou met 1260 kandida, sel parti a Moris ki, valer di zour, ou bizin aksepte, inn met 60 kandida. Travayis inn met, mo krwar, 35. MMM, mo krwar, enn vintenn. Non, zot pankor anonse. Non, me seki nou pe konpran. 35, 20, me personn pa met 60. Parski ena MMM, hein, li pa gagn tiket, li ale. Non, zot pe gagn bann problem ki ena boukou kandida pou 60 plas. Nouvo Demokrat inn dir trwa, Rezistans, bann la inn donn de, e finalman, pe rod enn trwaziem. Me enn dan lot, zot pe partaz 35, 20, 3, 2. MSM, mem zafer. MSM, li isi, pa pe kapav met 60 kandida. Li, li pe bizin met, mo pa kone konbien li pe mete, sipa li pe met 40, li pe donn Duval 12, avek mo krwar li pe partaz enn, sipa 15, mo krwar li pe donn Duval, 5 li pou donn Ganoo avek sipa ki. Non, me kisannla ki met 60 kandida? Ou tousel, non, Reform Party sel, e be ou dir nou tipti, ou dir nou tipti, kan nou mem pe met 60 kandida, nou, nou pe tini valer lepep, nou, nou pe donn ou swa, nou, nou pe donn 60 zenn swa pou al sanz zot pei. E ou pe dir mwa ki nou, nou pena kouraz, nou, nou piti. Nou tousel inn met 60 kandida ziska zordi. Nou tousel inn montre 80 reform ziska zordi. Nou tousel ena enn proze pou lavenir de lil Moris. Sel parti 80 reform, plis ankor 20 ki nou pou prezante, plis 60 kandida, e sel parti ki lor terin pe marse toulezour. Bann la ankor pe diskit tiket. Jugnauth pe fer Duval vinn la fer tou kalite galimatia, pe fer, sipa, mo pa kone mwa, sirk dan parlman. Ale, met enn poz la, nou pou kontigne. Nou ena Krishna de Mahebourg, si mo pa tronpe. Misie Krishna, bonswar. Bonswar, Michael. Bonswar, Krishna. Bonswar, Roshi Baden. Bonswar, tou lemonn. Bonswar, Krishna. Wi, mo poz enn kestion, mo trouv pe dir pa pou kritik lor bann la, mo trouv pe bien pil lor bann la, me pa fer nanye. Ou ti poz kandida dan Quatre Bornes de fwa. Rapel bien, ou ti dir, pa vot Boolell, ou pe al vot Nandani Sonak. Malgre ki sa, ou'nn gagn bate lao 3000. La, mo pe trouve ki premie minis ki inn eli dan lavil. Touletan mo konn dan nimero 5, papa piti. La mo trouv nimero 7. Ranpar, mo trouv nimero 8. Me la, mo trouv, bon, dan lavil pou trouve, la, aster mo pe trouv pe al dekouver Lamerik disel partou, pe beskri koumadir bata. Me mo atann ki ou manz ar zot, pa bizin gagn traka bann la, met tou bann kandida. Mersi. Wi, Krishna, mo dir ou enn zafer, dimoun lavil osi Morisien, ma. Dimoun lavil osi kontan so zanfan, dimoun lavil osi anvi met premie minis. Kifer ou pe dir mwa bizin zis dan enn sel kalite sirkonskripsion dan Moris pou fer sa? Paul Bérenger, eli nimero 19, bon, selman li ti lor sa tiket 3D, avek Anerood Jugnauth. Wi, me sa mem, me kifer pe bizin diviz Lil Moris la? Kifer nou pe bizin diviz Lil Moris? Reform Party pa krwar dan okenn divizion de Lil Moris. Kanmem nou res Flacq, kanmem nou res Albion, kanmem nou res Souillac, nou res Cap Malheureux, nou res Port-Louis, nou res dan Saint-Pierre, kot nou reste, nou tou Morisien. Me kifer ou pe rod diviz Lil Moris? Sa enn. Deziem, ou pe dir mwa Boolell, mo ti al dir Nandani Sonak, ki seki mo ti dir la, manti ouswa vre? Dimoun pa'nn konn vote, get lavil Quatre Bornes la ki'nn arive, Boolell inn resi fer kiksoz. Zordi sa lavil la kouma li ete? Enn lanbilans pou amenn enn dimoun lopital, li pa pe kapav. Lapolis pou may voler, pa pe kapav, pe bizin rel omilie sime. Be, kisannla ti ena rezon, kisannla ti ena tor, mo les ou zize, Krishna. Wi, kanmem, eski ou'nn finn marke par sa defet de 2000, de sa eleksion parsiel? Eski zordi ou pa regrete kelkepar? Letan ki Boolell ti pe dir, Arvin Boolell ti pe dir ki li ti konsey ou pa demisione de Lasanble Nasional. Be li konsey mwa, apre vinn poz kont mwa. Duval ti dir mwa demisione li, apre ki li fer? Li met Danesh Marai. Be zot tou, Kavin Ramano ti dir mwa, li mo kamarad, pa kas latet, li donn koudme. Ki koudme ti done? Me an dot mo, tou sa bann dimoun la, kan ou gete zordi, li vinn minis de lanvironnman. Non, me li vinn, non, pa riye, Michael. Mo dir ou lipokrizi. Kavin Ramano zordi vinn minis lanvironnman, be komie zarb ena dan Quatre Bornes? Misie Ganoo ki ti al marse ek Tania Diolle pou al fer soz kont metro, zordi li minis metro. Be ki ete lipokrizi? Boolell. Boolell se enn boug zanti, bien korek, Arvin, serye, baba, ki manier, tel zafer. Me le pli gran ipokrit di mond osi, pou et fran avek ou. Parski zordi, nou get Quatre Bornes ki'nn vini. Apart al dan lanterman, anbet dimoun, met enn ti dialog isi, enn ti dialog laba, baba ki manier, fer bon garson, pa bizin ankoler, tel zafer, tel zafer. Be sa, tou dimoun kapav dir sa. Me travay pou lepei, kisannla kapav fer sa? Dir mwa enn sel zafer Arvin Boolell inn fer dan so karyer politik ziska zordi ki ou rapele li'nn fer pou Lil Moris, dir mwa. Mo demann sa Krishna la. Ou kapav avoy mwa enn mesaz lor Facebook. Hein? 30, 40 an dan lapolitik, ou pa kapav rapel enn zafer ki Arvin Boolell inn fer? Mwa, mo pa rapel. Chipalin, ale, ou kandida zordi o pos de Premie Minis, eski ou kanmem ena enn, ou enn personaz klivan? Eski ou pa panse ki ariv enn moman ou pou bizin, on va dire, kouma ou dir, ou bann bor ki bien, so, on va dire, arondi lezang, Roshi Bhadain? Ki ou pe dir, mo fer kouma Duval? Non, mo pa pe dir ou fer koumsa, non. Pa fer kouma Duval. Non. La, ou pe met mo dan mo labous. Non, non, me mo pe dir, ou pe dir arondi lezang. Be ala, li la, non, me ariv enn moman, ale, ou pe trouve dan parlman zordi. Ninport ki politisien, ariv enn moman, li bizin al odela de so baz, Roshi Bhadain, pou esey gagn le pli gran sipor posib. Mo totalman dakor avek ou, me selman mo bizin zis enn lot trwa pou gagn gouvernman. Me eski ou panse ki avek enn dialog koumsa, kelkepar, ou pe esey, ou adre? Be Jugnauth inn gagn, ale, mo dir ou. Apre ou kalkile. Eski Jugnauth inn gagn tou dimoun dan Moris, li, kan ti gagn gouvernman dernie fwa? Non, me selman li, li pa'nn dir ki, we, li pe bizin zis enn dimoun lor kat. Wi, be parski ki fer? Ou pe riye, ou pe riye dan fason sarkastik. Mo pe res bon garson, mwa. Me mo pe dir ou, mo pe dir, mwa, mo pa pou fer mesan, mwa. Mo pe koz bon garson, mwa. Baba. Mo pe dir ou, mo fer kouma Boulel la, baba, baba. Me les mo dir ou enn zafer. Ekout mwa bien. Jugnauth inn gagn 269 000 votan lor 725 000 votan, fer 37 %. Me si ou get li an term elekter, ti ena 945 000 dernie fwa. Jugnauth, 269 000 lor 945 000, li gagn 28 % de lapopilasion morisienn. Ou kone ki vedir? Landime eleksion 2019, avek sa sistem ki nou ena la, ek so first past the post, Jugnauth inn gagn tou sa siez la avek 28 dimoun lor 100 dan Moris. Mwa, mo pe dir ou, 33 lor 100 nou pou gagne. Osi sinp ke sa. Mo pa pou koz plis. Aster ou pe dir mwa fer tou dimoun kontan. Mo pa kapav fer tou dimoun kontan. Ena Roderbout, ena Chatwa, ena Bandrwa, ena tou kalite. Ena bann chamcha, ena dimoun ki, bann dimoun ki zame pa le konpran, ena bann dimoun ki zot, zot fini dan zot latet, an term zot lesperans ki zot ena pou sa pei la, ki divan. Me selman, ou ena zenn, ou ena paran, zenn paran, ou ena travayer, ou ena granparan ki kontan so zanfan. Sa, li, li pe get lavenir, li enn bon ki ou kone dan lasosiete, ena zis bon dimoun. Dan lasosiete, ena bon dimoun, ena move dimoun osi. Nou, nou pe al dan ledrwa semin pou sa bann bon dimoun la vote, e li boukou plis ki enn lor trwa. Nou bizin zis enn lor trwa. Sa ki nou pe dir. Aster ou pe dir mwa al koz manti, mwa al koz manti, mwa, ki, Jugnauth pe dir mwa li ti travay pou tout lapopilasion morisienn. Manti sa. Ramgoolam ti travay pou tout lapopilasion morisienn. Manti sa. Zordi, mwa, mo pe dir ou, nou travay pou tou bon dimoun dan Moris ki anvi sanz sistem la. Me seki pa anvi, pa anvi. Pa mo problem, sa. Ale, Roshi Bhadain, dernie mo. Donk, avek enn ti mo lor lekonomi, Moody's pe evok, donk, nou to dandetman, le problem de vieilissement de la population, e li, a enn serten moman, pe osi dir ki ena serten zafer ki pa'nn adrese. Anfin, tou dimoun pe dir, eski le bidze, kelkepar, finn ena lefe ki bizin, eski le bidze finn adres bann problematik ekonomik di pei ki nou pe viv la? Non, ditou. Mo'nn fini fer boukou video lor bidze, mo'nn montre ou konbien tax pou pran ou. Mo'nn montre ou ki pe pran enn gro bef pou donn ou enn dizef. Mo'nn explik sa bien klerman. E avek tou le sif, ke se swa an term de CSG, konbien kas pe pran, TVA, konbien kas pe pran, income tax, konbien kas pe pran, kan ou asize ou gete, an term ki'nn done, ek sa bann allowance ki zot inn done la, be finalman, se, inn pran boukou, boukou plis ar ou. Akoz sa enn dimoun la inn santi li mizer. Akoz sa enn dimoun la santi pa kapav zwenn de bout, li pa pe kapav pey seki li ti pe anvi aste dan laboutik, parski vremem li pli mizer. Kouma ou explike, Michael, ki enn gouvernman vinn dir ou, tou dimoun dan gouvernman dir ou, nou donn kas, nou donn kas. Lot zour, mo pe tann Doreen Chakori pe koze, pe dir nou donn kas, nou donn kas. Be, ou donn kas, selman dimoun la vinn mizer, hein? Me kouma, ha? Ou kontigne donn kas, ou donn zenes 20 000 roupi kan li gagn 18 an, selman li pe kit pei, pe ale. Me ki fer sa? Me li pa lozik. Si ou pe donn kas, e dimoun pe anrisi, me dimoun la ti bizin have a better lifestyle. Seki vedir ki, ou pe donn kas, me dimoun la, so standard of living, so nivo de vi pe bese. E kifer so nivo de vi pe bese? Se parski kou de lavi pe ogmante. Ki vedir ou kas, an kreol, mo dir li sinp, pena valer. Ou kas nepli ena valer. E sa bann video la, mo'nn fini fer depi 4 an de sela. L'Express ti met enn mo bann video, enn zour mo kapav avoy ou sa, lot zour mo trouv sa, kot mo pe dir Pravind Jugnauth, mo pe koz ar Pravind Jugnauth, e mo pe dir li, ou pe amenn pei la drwa dan lemir, parski laroupi va depresie, e aret tir rezerv dan Labank Santral dan sa manier la, ena lezot formil, lezot solision ki kapav met an plas, parski tou pou grene. Efektivman, zordi Labank Santral pa kapav defann nou roupi akoz samem tou inportasion vinn pli ser, akoz samem tou pri ser dan laboutik, e pou kontigne. La, aster freight osi inn monte. Setadir transportasion container pou amenn tou, nou pe inport tou, be li pe monte. 2500 dolar enn container an Zanvie, la li 8000 dolar. Be ki ou le, pri la pa pou monte aster ankor? Be ki fer? Parski enn gouvernman, gouverne se prevwar. Sa mo dir ou, Met Roshi Bhadain, Premie Minis Moris, boukou zafer mo kapav fer ki Jugnauth pa kapav fer, ki Ramgoolam pa kapav fer. Ale, si Roshi Bhadain Premie Minis, kisannla pou minis de finans? Mo pou dir ou. Non, me di pa nou. Ala ou reri sarkastik ar mwa. Wi, kisannla ou minis de finans? Non, me sa, sa dimoun ki pou, wi, be, ki ou le mo vinn dir ou zordi, kisannla mwa mo pou nom minis finans aster la, avan parlman disoud, trouv sa lozik. Mo ena mo dimoun, mo fini swazir mo dimoun. Be kifer ou le aster la, mo ale, mo al dir sa? Enn zafer mo kapav asir ou. Li pa pou enn minis de finans ki pou al pran lame pou met dan rezerv Labank Santral. Li pa pou enn minis de finans ki pou andet nou pei, ek Moody's la fek donn nou rapor pou dir ou ki sa det piblik de lil Moris la, li pa soutenab, sirtou an term de vieillisman de la popilasion morisienn. Li pa pou enn minis de finans ki pou ale, pou al fer kouma Savat Dodo inn fer. E mo pa pou repet seki mo'nn deza dir lor li, ou deza kone. Nou pena letan, bien bon. Me les mo dir ou enn lot zafer avan mo ale. Taler la, kan sa oditer la inn dir mwa kouma, ou kone, bizin fer konsesion, bizin aval koulev. Ki kantite serpan, ki kantite koulev, ki kantite anakonda, boa, zot inn fer ou avale dan sa dernie 50 an la? E kot ou ete zordi? Get mo dir ou enn zafer, enn dimoun pou lekel mo ena respe, ou tann mwa koz kont Rajesh Bhagwan ziska ler, mo pa'nn koz nanye kont Rajesh Bhagwan. Mo dir ou kifer. Parski mo ena enn respe pou li, an fonksion so seminman politik, diran le 40 dernie zane ki li'nn reprezant sa sirkonskripsion kot mwa mo pe al lager dan nimero 20 zordi. E il se trouve ki li'nn ariv, alon dir, o krepiskil de so karyer, me li mo adverser, mo respekte li. Me selman mo dir ou enn zafer. Ki kantite koulev zot pe fer Rajesh Bhagwan avale? Ki kantite koulev pe fer sa Franco Quirin avale? Ki kantite koulev pe fer sa Karen Foo Kune avale? Pou ki li al aksepte sarye sa kof la lor so likou al kit sa Riverwalk. Roshi Bhadain ki pe defann bann eli du MMM. Pardon? Mo pe defann bann eli du MMM, mo pe dir ou ki kantite koulev zot pe bizin avale par la desizion de Paul Raymond Bérenger de fer so bann dimoun sarye kof, al kit Riverwalk ek 250 milion. Parski ou kone Ramgoolam, li'nn fer profi lor sa 220 milion la, vinn 250 milion. Parski dolar la, mo pa dir ou ki'nn arive la. Dolar la ti 35 roupi, vinn 46 roupi. Ziska ou'nn gard sa dan Labank Santral, Ramgoolam gagn 11 roupi lor 1 dolar. Ale, me Mazine konbien li gagne. Ale, nou preske 19 er, donk mersi Roshi Bhadain. Demin, mo pou retrouv zot avek, donk, pou retrouv lemision Parlman Lepep. Donk, bonne soirée à vous tous et bonne soirée, Roshi Bhadain. Michael, bonne soirée à tous les auditeurs. Mo remersie zot pou zot lekout.